Ooh. Mm -hmm. dudududududu -du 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 ini dia duit 7 rekomendasi kulineran kalau lagi ada di Bukit Bintang Malaysia yang pertama ini ada friend fries guys ini, ini tuh mirip banget kayak fan fries yang kayak di Indo guys, tapi ini tuh versi premiumnya ya guys nah gue di disini pesen yang versi mediumnya guys, gue disini pesen yang bestsellernya ya guys gue kesininya itu pas banget jam 3 sore guys, dan ini tuh rame terus gue perhatiin gak pernah berhenti, nah ini dia guys pesen gua udah jadi dan bisa dilihat sendiri penampilannya itu guys cantik Segini banget. Segini tuh harganya 9,9 ringgit dan guys. ternyata kalau yang medium itu cuma dapat dua topping saus guys. Yang satu saus keju, yang satunya mayones guys. Langsung aja kita sikat, sikat dulu. Asli rasanya beda. Kalian mesti coba. Gue suka banget yang ini guys. Nilainya 9/10. Oke okay guys, lanjut ke makanan selanjutnya. Nah ini tuh jalanan di seberang tadi ya guys. Di sini tuh selanjutnya gue pengen nyoba wagyu Dodon yang terkenal itu guys nah ini tuh udah ketemu beruntungnya tuh kesini sore guys jadi nggak rame-rame banget biasanya kalau malam di sini tuh rame banget guys kasihan buat yang bawa bocil lah guys nah ini dia pesenan gua lagi dimasak dari sini aja dokter cium guys wanginya itu udah nusuk-nusuk hidung gua dan akhirnya pesenan gua jadi guys langsung gua sikat sikat duy ini daging juicy lembut dan enak gua guys. suka rasanya agak asin harganya dua tiga puluh ringgit ya lumayan lah buat bohongin Jigo tapi beneran ini ini enak. Nilainya 9 per 10 Yang selanjutnya ini ada 32 perfit. Itu fit. es krim kayak yogurt gitu ya guys. Bentuk ya? es krimnya itu lonjong panjang lingkar-lingkar gitu nah, guys. Nah disini gue langsung pesen aja disediain sama babangnya ini guys. Gue nyobain es krimnya rasa strawberry mango ya guys. Harga es krimnya itu segini 16 ringgit Waduh. guys. Tuh penampilannya tuh beuh cantik langsung banget. Langsung kita sikat. Sikat dulu. Es krimnya lembut. Agak asem-asem gitu ya, guys. 7 per 10 Nah selanjutnya guys. Seketika di sini ada Abang Ali Baba, ya guys. Dan nah. di sini tuh Baba Ali Baba ini ngebagiin minuman gratis, kayaknya gitu. sih kayak dari Turki gitu, guys. Katanya ini minuman kesehatan, guys. Rasanya tuh sedikit manis, dan asam asam nah, gitu tempatnya tuh ada di es krim dan wagyu tadi. Nama ya guys. warungnya Zaitun ya, guys. Oke, okay, next kuliner selanjutnya di sini ada es krim lagi, guys. Es krim ala-ala Eropa gitu, guys. Di Bukit Bintang Malaysia ini cuacanya panas banget, guys. Makanya kita cicipin es krim lagi nih, guys. Nah katanya terkenal nomor satu di Malaysia ini es krim, guys. Ini tuh kita bisa langsung ngelihat proses pembuatan es krimnya, ya guys. guys. Tuh di situ gagang es krimnya banyak banget, terus di tengah-tengahnya itu dikasih cookiesnya gitu guys, pisnya itu posisinya juga harus anget guys, barulah kasih tuh es krim ke bini gua, ini beneran guys, tampilannya tuh mewah banget dan sesuai banget dengan harganya guys, 17 ringgit, tapi dari tampilannya aja udah mewah, langsung aja gua sikat guys, sikat dui, ini beneran es krimnya enak banget guys, untuk es krim ini nilainya 9 per 10, gua suka banget guys oke okay, next, selanjutnya sini tuh ada sawarma damaskus guys, nah ini tuh lagi viral-viral barangnya di Bukit Bintang ini ya guys. Ya. Ini tuh kalau dari tempat tadi kita tuh harus nyebrang dulu ya guys ya. Nah di sini tuh rame banget guys. Padahal gue kesini tuh sore ya guys ya, tapi di sini tuh udah rame banget. Begitu sampai sini gue tuh takjub banget di sini tuh dagingnya, weh gak ada seper-sepernya dengan yang di Indonesia kebab di Indonesia itu kan kecil-kecil nah ini gede banget loh wah wow, kan Gede noh, dagingnya ya guys, yang gede ya guys. Kalau kita lihat dari pembuatannya itu gak sama kayak kebab biasa gitu, Mungkin guys. Mungkin di sini yang beda itu dari sausnya, guys. Di sini tuh ada dua varian guys, yang satu ayam, yang satunya juga dari beef ya guys. Kalau dilihat dari irisannya, abangnya tuh gak pelit guys. Irisannya tuh gede-gede, ibarat kata, lo ngupas mangga, nah mangganya itu kagak lo buang kulitnya. Nah, gede-gede. No. Yang ini penampakan beefnya guys, gua di sini pesen yang best guys ya yang beef ya gue penasaran banget pengen nyicipin juga guys nah, ini dia pesanan gue udah jadi dibungkusnya kayak nasi padang gitu langsung guys. kita sikat sikat duy rasanya itu kayak rempah-rempah Arab gitu Tapi guys. agak asem-asem gimana gitu ya Tapi ini masih masuk di mulut gua deh guys Porsinya itu jumbo Ditambah saus mayones ini Beuh, sumpah rasanya nambah mantap Harganya 12,9 ringgit Untuk nilainya 8 per 10 Oke, okay, next yang terakhir di sini ada Kunafa guys Ini tuh lokasinya di samping dari Damaskus tadi ya guys Ini juga salah satu yang lagi viral dan recommended banget buat gua guys Nah, ini sekilas pembuatannya, guys. Tampilannya itu dibungkus kayak martabak gitu guys, tapi begitu dibuka, wow, ini tuh sekilas gue tadi kiranya bolu ya guys ya. Tapi setelah gue telah, ah ini mirip mirip kayak rambut nenek gitu guys. Tapi ini dibuat dari suiran kayak keju gitu ya nggak sih ya? Nah, begitu ditambah ramuan ajaib ini guys, baru dah ini makanan bisa gue belah belah guys. Ya karena emang tadi itu susah banget buat ngambilnya guys. Nah akhirnya setelah lama banget gue ciduk ciduk tadi akhirnya bisa ini gue tambahin butiran-butiran hijau -butiran ini gue nggak tahu apa namanya guys langsung aja gue sikat sikat dui rasanya manis kejunya berasa harganya 18,90 ringgit nilainya 9 per 10 ini recommended